Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. I un felis meinta. Nos ta drenta mesora awe den kas di tur nos suidadanonan na Kòrsou ku ta skuchando e frekuensha 99.7 FM den outo, pero tambe den seno di bo trabou. Awe meinta ku un programa speshalmente tambe prepará pa boso ku un invitado, den e kaso aki señor Americo Dodey, miembro di Parlamento tambe eks presidente di Parlamento, awe sintá den Un mihó Kòrsou ta posibel. I bèrdat, un hende mester gana e outo. I awe, for di nueb'or di meinta te ku kuat'or di atardi, e tim ta kinanan na Lindbergweg, Saliña, nèt ban di Studio 99, bendiende lòtnan. Ayera, Americo, bon dia. Sí, bon dia, Gerrit, kon ta bai ke bida? Bon dia na tur e radio-skuchanan i esunnan ku ta mira nos tambe. Un felis dia, un djasabra bendishoná. I nos ta contento di ta den e programa aki i cu bosan ta scucha nos den bosan sali cas. Correcto. Sí, Ayera, Gerard, mane bo di. ayera un Valentine's Day Hombre. carga. Ayera Valentine, nos a Valentine. bula, hombo, kibra tur tipo di record. Hopi hende a wordo atende. Anto ayera, pa Valentine, nos a tin e special cu bo por a ranca seis blachi paga sinku lot. Sí. I nos a keda kinan te mitar i ocho di anochi. Awe, for di nuebor di meinta, ke men awor aki, bo ta bini Saliña, Lindbergweg. Hendenan te kaba, Sí, sí, tin pari. hendenan ta drenta sali, drenta sali for di meinta, bo ta bin ranka bo lot, sinku florin So, so so. sí, klaro. Anto bo por gana bo Hyundai Elantra nobo nobo, dia 27 di mart awor, 2014, kaminda un hende Un famia. Mester gana e auto. Mester gana e auto. Esei ta Si e auto, si e auto, un hende no ranke blachi ganadó di e promé premio di Landsloterij, kiko ta bai pasa? Bo sa sa ki ta bai pasa? Djasabra 29 di mart nos ta tira tur e blachinan ei den un tómbola, anto mi ta hinka mi man den e tómbola ei, anto nos ta saka un ganadó. Sí, klaro. Ke men Anto nan Shownan. tur bin komo testigu pa nan mira. No, kla, bo ta Nan kere tin ku nan bin ta mira. Pa nan wak, Amerigo, pa nan bo tin ku bin pa bo tira kohe den bo outo bai kuné n'e momento ei. Amerigo, bo ta Hasta kere nan nombre ta tin bin tira tòg. den e tómbola nan ta bai. Sí, no. Se trei ta kohe para warda wak, o no? Sí. Korekto. Sí. Anto eri sí, bo por bai ku e outo mesora. Sí. No, Anto. no, no Styly Monty. Legalmente. Sí, Korekto. e ora ei bo ta bai kuné legalmente. Shownan, Nos ta anunsiá un par di anunsio, nos puntonan di kontakto, sinku 18 24 58 p'e WhatsAppnan, sinku 18 24 58 p'e WhatsAppnan, nos BB pen di MFK dos seis sinku FB unu shete B. Mi ta bolbe ripití, nos BB pen di MFK dos seis sinku FB unu shete B. Nos adrès elektróniko, info at mfk punto an. Por sierto, un di e brievenbusnan ku ta haña hopi dokumento, eh. Claro. Info at Claro. mfk punto an. Hopi dokumento ku nos Nos ta tin haña. ku hasié mas grandi, paso Sí, dokumentonan no, ta nos a, nos a drenta. amplia size-nan. Nos a amplia size E di lo por tuma banda dje. gi, un par di gigabyte di informashon por drenta trankilamente. Bo por sigui nos tambe atrabes di nos kanal di MFK Ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta bolbe ripití, ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Òf bo ta bai riba nos kuentanan di Facebook, facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou. Pegá na otro, bo ta wak e logo chikitu ku ta bisa Live TV, bo ta klik riba dje anto bo ta wak e programa aki audiovisual. Òf bo ta bai na facebook dot com slash Schottegerrit. Tambe bo ta haña e logo chikitu Live TV, bo ta klik riba dje i bo ta wak nos programa live for di den studionan di Un Mihó Kòrsou Ta posibel. Nos kuenta di Twitter ta. ta Appelstart Gerrit Schotte. Mi ta bolbe ripití, nos kuenta di Twitter ta Appelstart Gerrit Schotte i tambe potrètnan eksklusivo ta wòrdu butá riba nos kuenta di Instagram, e ta Appelstart Gerrit Schotte. I manera ta un kustumber, den oranan di mèrdia djaluna e programa aki kompletamente digital pa abo tambe por Esun ku no a skuch'el awe live a trabes di Radio Mas 99.7, bo por ripiti'el trankilamente i skuch'el djaluna awor ora bo subi riba youtube dot com, bo ta buska Gerrit Schotte, bo ta haña nos kanal i riba dje bo ta haña tur nos programanan. Awe e programa ta bai ta over di e ultimo akontesimentonan rondó di e reunion di Komishon Sentral ku nos a pidi komo frakshon di MFK riba Banko Sentral. I aki ratu Amerigo Dodey lo elaborá, e lo amplia riba esaki ku feiten, hechos, kosnan ku ta kibrando regla, artíkulo 33, ku nan ta trapande manera nan haña ta bon. Ken? Mike Franco, Sí, korekto. E meneer di Partido Pais, ku apenas 446 voto ku un tin kunes kiko ta skibí den nos reglamento di orde ta trapa e ta trapa bai kon tal ke defendé su amigunan, hendenan ku por ta asta finansiá nan kampaña polítiko. Awe nochi, Amerigo, debate na Fundashon Hustisia Sosial. Un debate na Fundashon Hustisia Sosial. E invitado ta ex minister di Finansa señor George Jamaloodin. Mi ta spera ayanan e yega trempan pasobra shetor di anochi ta cuminsa e debate. Bo por bay for di seis or di e tardi ayanan na Schottegatweg Noord. Ora bo pasa Biesheuvel net bandi bandi House of Style ey bo ta weta Fundashon Hustisia Sosial su sede. Ok, anto einan bo ta haña e lokual ku na un dado momento einan tin e debatenan di Fundashon Hustisia Sosial. Nèt banda di House of Style Biesheuvel, shetor e debate ta kuminsá. I manera bosan sa, mi ta bandoná Amerigo, mi ta bai laga bo bo so. Sí, pasobra e tin ku kumpli ku otro kompromiso, manera bo sa e dianan aki Nos tin varios compromiso cu nos tin cumpli cune y nos ta partiendo e compromisonan. Aki rato señor Gerrit Schotte ta bay den e programa CKHZ. Correcto. Dies ora y mei, un beki, bo ta warda, si bo ta sigui Amerigo Kinana riba e tema di Banco Central, pa dies ora y mei te cu 12 or y mei lo mi ta na Radio New Song 96.5 FM den e programa Ku HZ. Manera bosan sa pueblo, nos ta kinan na Saliña, e auto ta para efo. Sí, korekto. Bo por pasa frei. Bo sa kiko a pasa ayera? Un señor a ranka, segun mi, Rosetta tin nuebe blachi, no? E señor a ranka, e señor a ranka nuebe blachi, ora ta bayendo su auto asina aki, el a bati e blachinan riba e Hyundai Elantra. El a batié, el a batié, el a bai, el a kuminsá patras, kana, porta dilanti, bai, yega tapi mashin, freie, freie, frega e papelnan riba dje asina aki. Despues, Telecuraçao ta ta net ta entrevistá nos. Nos tin fonan ta wak nos ta hari. Ami ku Frankly Azet Junior ku e cameraman. Nos ta wak e fonan, ta wak e señora, nos a hisa man kumind'el. E di, Bo mesa mester gana e auto aki pa sinku florin so so shonan. E auto ta para aki fonan, pasa freie trankilamente, drenta paden, ranka bo blachinan, anto ya, bo ta den wega. 27 di maart 2014 o sinku florin so so. Awe nos ta ei te kuator di atardi. Korekto. Dal bai Amerigo. Sí, danki Take it over. Gerrit. Éxito aki ratu. Sí, shonan. Asina ki manera Gerrit a bisa tambe ku mi lo mi sigui ku e programa. Mi ta pendiente di un invitado ku ku kere yega pero tanten mi ta kuminsá papia pasobra mi programa m'a m'a splika invitado ku mi programa ta yen pero tòg e ta insistí kere bin. No, mi ta warda e ora e yega aki wak ku nos por push'é aden tambe. Pero e programa djawe mainta mi kier a elaborá mas tantu riba e Susesonan ku lo tuma lugá en torno di henter e kontroversia di Banko Sentral, manera bo san sa nos a pidi un reunion, anto esaki ta e promé reunion ku nos ta pidi. Nos yega pidi e reunion aki kaba fe aña pasá aprel, 11 di aprel por ta eksakto, nos a pidi un un reunion mesun kos ku tin awor aki, kaminda nos a bisa nos ke papia ku Algemene Rekenkamer ku la traha e rapòrt riba Banko Sentral, pasobra nan a hasi un investigashon i nan a traha e rapòrt riba Banko Sentral. Anto for di e rapòrt ei a dedusí ku hopi kos ku Algemene Rekenkamer, ku ta nos Kontroleria General, ku ta e accountant di pueblo, nan no por a haña oportunidat, nan haña koperashon tampoko. pa nan por a traha riba e investigashon ku Parlamento a duna nan na aña 2011. Pues komo ku Parlamento den su totalidat a duna Algemene Rekenkamer, Kontraloria General, un opdracht pa nan bai hasi un investigashon den e banko, pasobra tin hopi kos ta pasando den banko ku nos no ta na altura di dje i Staten, ku ta Parlamento, ku ta representante di pueblonan, a informá Algemene Rekenkamer den un karta fechá na novèmber 2011, shete di novèmber por sierto, pa nan hasi un investigashon den Kontraloria General. I nan a bai hasi investigashon i e e investigashon aki nan a entregá esaki na Parlamento na òktober, dia 30 di òktober. Nan a kaba ku e rapòrt i e rapòrt a wòrdu entregá na Parlamento dia shete di, sí, dia shete di novèmber 2012, un aña despues. Pero ora nos a habri rapòrt, nos a lesa, nos a mira ku Kontraloria General ta tin hopi, hopi problema pa e por hasi onderzoek, anto hopi kos e no a bin kla kuné, paso uno, e ta taña koperashon di e banko, dos, hopi dje kosnan ora nan ta puntra pa nan bai mas diep den dje pa nan haña sa de ke se trata, mayoria bes nan ta tene ta bankgeheim nan ta. Dus ta tin hopi kos ku por a hasi investigashon riba dje, pero no a bin kla pasobra nan ta haña e koperashon nesesario pa nan drenta den e dokumentonan pa nan por verifiká wak e verasidat di e dokumentonan ku nan ta klòp. Anto, esei tabata un dje problema grandinan ku nan a señala den e rapòrt tambe. Anto, aunke ku nan ta tin e poder ku nan por a drenta tòg paso pa e statutonan di Algemene Rekenkamer, Kontraloria General aki, nan por drenta asta ku polis si nan tin mester dokumentu. Nan tin e poder ku nan por drenta ku polis i yega na e dokumentonan tòg. Nan a opta pa bin Parlamento bèk indiká ke a pasa, anto wak e follow up ku nan ta baña di Parlamento pa nan por sigui. Awor, ora e rapòrt a bin, e rapòrt a keda drumi pasobra e temporada na e kabinete Schotte no ta tin mas, ta tin gabinete Betrian, nan a rèk rapòrt para, a bin gabinete Hodge, a laga e rapòrt para, anto e ora 11 di aprel nos di kuné nò, e rapòrt aki mester wòrdu atendé. Nos mester sa ta kiko ta pasando den Banko Sentral. Anto e ora a bin, paso mi sa ku boso ta kòrda, fe di e temporada nan a kuminsá papia di Kosnan straño ku ta susedé den banko, e e bono di 300 miyon ku la bai Aqualectra sin nada, sin yun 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 nada overeenkomst firmá ni nada. Tambe a bin kuenta e asuntunan eyfó ku ta tuma lugá ku e banko FCIB Bank di John Deus ku nan ta laba labament di plaka na Kòrsou te ku ta tin un vònes te na Hulanda na Arnhem kaminda wes a dikta sintensia. E ora nos a pidi pa nos haña klaridat den e banko, anto e ora nos a pidi pa nos ban sinta ku Algemene Rekenkamer haña klaridat for di nan den dos tanda, Algemene Rekenkamer promé i e e segundo agendapunt nos a pidi pa nos sinta ku e komisarisnan di Kòrsou. Dikon ku e komisarisnan di Kòrsou? Pasobra e komisarisnan e komisarisnan ta tin problema kaba For di e temporada ei i nan a manda un karta kaminda ku nan a bisa ku nan ta zeg op e konfiansa, nan ta kere mas den e direktor di e banko ku ta e Banko Sentral. Ke Mandy, nos a pidi ora pa nos sinta ku e Raad van Commissaris, e komisariadonan, ku a wòrdu nombrá pa pais Kòrsou. Paso fe di e tempo e nos a bin sa cu ta tin un problema cu nan ke director. Anto mester tin un problema cu nos mester sa y nan a lo menos ta ki ta pasando. Y nos ta kere sa dicon e onderzoek cu lo wordo haci, e investigacion cu lo wordo haci door di Contraloria General ta con bin cu e cos no ta sosode. Dus nos a manda pidi e reunion ey, anto pa straño cu ta zona e reunion a wordo boycotea. Mi ta bisa manera ta, el a wòrdu boikoteá. Nos a keda bai bin asina aki no hay tres, kuater be, te ku na yüni pa yüli, ora nos a mira ku ku e no por a, e no ta por a yama e reunion kada bes tin un problema e no ta invitá sea Rekenkamer òf e ta invitá. e e komisariadonan e kos ta bin pega bira ku e reunion ei nos a disidí manda un karta di protesta masha masha fuerte mes i e karta di protesta aki nos a manda un kopia pa tantu Algemene Rekenkamer i tambe nos a manda un kopia pa pa e komisariadonan i nos a manda un kopia pa gobernadó pa gobernadó sa ta kiko ta pasando ku demokrasia di nos pais pasobra nos komo representante di pueblo tin e derechi Pa nos por kontrolá ki ta pasando ku ku sènan ku ta kuri den Banko Sentral ku ta wòrdu atministrá dor di un direktor, anto ku e Raad van Commissaris tin problema pasobra tin kos ta sosodé ku ta ku ta ileso den e banko ei. Dus pero nos ta skibi den e karta temporario nos a bisa ku nos ta keda ku intishon ku te ainda nos por yama e reunion bèk si. Anto e ora nos ta hasi un un rededor di mai 35 pa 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 45 pregunta ku nos a hasi na e minister en kestion, tabata minister di di finansa señor Jardim, kaminda nos ta indiká tende ki dor ku nos no haña koperashon di e e e presidente pa nos por a yama e reunion, nos ta hasi e preguntanan aki i nos ke kontesta. Por mensá mensá ora bo hasi preguntanan e bo no ta haña kontesta. Of e kontestanan ku nos ta haña tabata mínimo, a bin resultá e ora ei ku e kontesta a bira mínimo i nos no ta por a sigui ku e reunion. Anto e ora ei nos a disidí wanta un ratu ku e reunion pasobra el a anda indiká nos e dia ei ku PricewaterhouseCoopers ta bezig ku reunion den banko. Bo maginá bo, bo parlamento ta manda hasi un investigashon, bo parlamento ta manda Algemeen Rekenkamer ku ta accountant ku ta ku ta raportá dirèkt na parlamento hasi un investigashon, Parlamento ta en raport, Parlamento ta neglishá e raport, kos inkomprendibel, in, mi ta komprendé e kos aki, pasobra e ente en lugá e Parlamento kohe e raport aki tene, el a disidí neglish'é, anto bai laga un accountant di Hulanda, makamba, bai traha un raport atrobe riba e bank aki, anto e raport ei nan ta warda, anto mi a bisa nan, komo boso ta warda raport, anto Algemene Rekenkamer ku di nos mes, bo no ta usa su raport. Dus e ora nos a bolé manda yama un reunion awoke atrobe, fei 28 januari, i atrobe mesun kanshon. Pero ora nos a manda pidi reunion aki, nos a bisa e voorzitter biaki, mi ta spera bo tene bo na reglamento di orde manera sa i hasi bo tarea konform konform e reglamento di orde akinanan. I ta pesei mi ta kier a bin awe pa mi bisa kita su tarea, anto kiko a sosode. Pasobra atrobe nos ta wordo boikotea ke reunion aki un bia mas. Kuenti di e e e e reglamento di òrdu ku e kos no ta bai dor. Tanten mi bishitante yega kinanan, la mi lag'é hasi un saludo na bo santura kinan. Don Jorge Jorge Jamaludin, kon ta? Kon a bai? Bo ta ta afó un par di tempu pa trabou, manera mi a komprendé, pero bo t'ei bèk, anto bo a bin bèk nèt den e kandela. Jorge, un bon dia na bo. Bon dia na bo, Amerigo. Un bon dia na e radio scuchanan y logico esunnan cu ta sigui nos via di Ustream. Contento t'ey. Eigenlijk ta pe aña ki si cu mi ta prome bia ke ben di pa mi ta bon aña eigenlijk den februari aki na tur cu ta scucha nos y logico awe mi t'ey te atardi ke men esunnan cu tin gana di haña un lot ku e oportunidat úniko di sinku florin nunka bisto, segun mi, ku bo por paga sinku florin haña un lòt pa bo por gana un outo. Awe, bini nos t'ei, ke men di asta por ta, segun e programa ta bai aki, por ta nos por tira un special, pasobra Amerigo, mi ta kòrda tempu di e gobièrnu aki ku señor Mike Franco, pasobra awe Me hinta, mi ta bay dedica hopi atencion na e manera di haci di señor Mike Franco y m'a splica tambe diferente bia cu democracia, democracia eigenlijk no ta ora bo tin, bo ta tene cuenta cu mayoria. Democracia real ta ora cu bo ta tene cuenta cu minoria. Pero den e caso aki, Corsou, no lubida, y e cu aki mi ta kere cu ta algo cu abo sigur y e fraccion di MFK como cu ta den Parlamento, ta nos tin un deficit, un tekort di democracia pasobra nunca, segun ami, dje tiki edad cu mi tin aki bo no por a weta cu ora bo tin oposicion ta representa mas tanto voto cu coalicion. Ke mendi y nan ta bisa. ku bos di pueblo ta bos di Dios. Anto den e kaso aki bo tin den oposishon 35, 36 mil voto, anto den koalishon ku ta sostené gobièrnu bo tin 33 mil voto. Ke ber un kos nan ta bisa, hulandesnan ta bisa de wereld op zijn kop. Den e kaso aki bo ta haña bo ku un ladron di asiento ku ta disidí ku 217 voto ta disidí ku e asiento di un partido pasobra no a vota p'e, a vota pa e partido, anto e partido mes ta den oposishon i awe nan ta forma gobièrnu. I ta p'esei bo mester tin reforma den e kaso aki den e parti polítiko kaminda e koki nunka mas no ta posibel. Es mas, ku bo tin un presidente di Staten ku pa di dos bia ora toka Banko Sentral señor Emsley Donicio Tromp ta bin aan het orde, ke men di ku tin ku bin papia over di su handel en wandelan den Banko Sentral, anto ku pa un motibu di mucha chikitu e ta bisa bo ku e no ta yama reunion. Ayera ami ku bo ta ta huntu ora ku nos a tende na Tele Curaçao. E di, anto mi ta sita, ku nan a Korte Komun di Kòrsou i Antias òf Antias, di Aruba, di Sint Maarten, ku Korte a nombra señor Robert Pieters, un Arubano, nasé na Aruba, pasobra e ta pone duidelijk den e papel aki i mi ta kere pa mayan òf djaluna e dokumentonan kabinda ta komprobá ku señor Robert Pieters no ta president commissaris. Awo ta un berguensa nashonal. Ta un berguensa nashonal kaminda Amerigo bastante parlamentario, señor Mike Franco ta president di parlamento e no sa di un instituto manera Banco Central ku ta papia ku ta salvaguardia nos moneda ku bo no sa ken ta bo president commissaris di bo banco. No, pero mas prome ku bo yega einan, No, prome ku wara, bo wara, yega wara einan. rato, wara rato. Nos papia akinana, Sí. nos para rato akinana. Ta un berguensa, mi ta bolbe ripiti, komo presidente di parlamento, No, pero ku bo einan, no sa, sí. ku bo no sa ken ta bo president commissaris di bo Banco Central, ku ta e organo di mas haltu ku bo tin ora yega na bo sektor finansiero. Anto bo ta parlamentario, no solamente bo ta representante di pueblo, pero bo ta presidente di bo parlamento. Ke men di mas ridíkulo, mas no profeshonal, mas tur kos, bo no bo no por bo ke men di bo no por ta. Sí, te esei mi, te esei mi ke bisa bo, Jorge, pasobra ki ta pasa, el a laga e grifir, grifir a manda un karta pa Renny, Renny a manda un karta ora el a tende kos, el a manda bisa ta ami ta Renny Maduro, ta ami ta president commissaris, anto grifir a bis'é, bo por prueba esei, anto e ora ei el a manda e kartanan pa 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 grifir, ke meni presidente di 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 parlamento tin e kartanan aki den su poder, Ku e las besluitennan, tantu esun di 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 Sint Maarten plus di Kòrsou, kaminda e ta indiká ku ta Renny ta e voorzitter di Raad van Commissarissen, anto den un karta Mike Franco ta bisa, anto tende skucha bon Jorge, ke ta bisa den e karta aki ke ta manda pa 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 señor Maduro bèk. Esei ta ta un karta di dia diesdos di febrüari, ayera no, tabata dieskuater di febrüari. Dia diesdos di febrüari Jorge, Skucha esaki bon ke ta manda bisa señor Renny Maduro, Er bestaat bij mij geen twijfel over uw benoeming als voorzitter van die raad. Echter gelet op de bepalingen van de bankstatuut vraag ik mij af of u, hetzij alleen, hetzij samen met de heer James, bevoegd bent om namens de raad op te treden. Pero mi amigo, ata bo ta bisa, u no tin twijfel, kon despues 2 dia bo ta bisa? Bon sa ku ta otro hende, anto si otro hende wòrdu nombrá, unda e otro hende su landsbesluit ta? Unda e landsbesluit ta ku bo kita meneer Maduro? Pero Amerigo, bo ta Bo ta probando komprendé? kos. No, no, ta Bo splika ta mi ke no, splika. no, no, bo tin Wara, wara, komprendé, wara. no. Splika mi ta splika ku ora bo bisa na televishon despues di 2 dia ku tin un otro landsbesluit, bo por ta manda un karta bisa e meneer ei. Ku bo no ta duda den su benoeming. No, ta esei Mike Franco a bisa, Amerigo. Amerigo, Mike Franco a bisa na televishon ayera ke ben un gai ku ta presidente di bo parlamento, na tur esnan ku ta skucha nos, ke ben di e e esnan ku tur ta sigui nos, ke ben di ta un representante di bo pueblo, el a bisa ayera ku tin un besluit di 2012 ku ta bisa ku ta señor Pieters. Awor e besluit ku ta papia di dje a tel aki. Anto nos ta publik'é tambe a tel aki, esaki ta e besluit kaminda ku señor Pieters ta wòrdu nombrá komo un miembro normal en op tijdelijke basis. E ta pará duidelijk i mi ta sita e parti kaminda ku e ta Dus e ta bisa. bruano, e yam'é Sí, e ta voorzitter. e ta bisa. Dit leidt tot de conclusie dat president onder deze omstandigheden, ke ben esaki ta señora Hoefdraad ta bisa ku de heer RF Pieters wonende op Curaçao, e ta wonende pasobra su geboorte ta op Aruba, Saliña Abou, straat 8, nummer 3, ah no, B, nummer 3, te benoemen tot tijdelijke lid van de Raad van Commissaris van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten als bedoeld in artikel 15. Ke ben Tijdelijke lid. Tijdelijke Awor dan. warda, tijdelijke lid. Bo tin ku kòrda ku e e e e besluit aki ta bintiseis di mart 2012. Awor si nos konta bintiseis di mart 2012 pa bintiseis di mart 2013, anto un beki nos ta na febrüari ta bintiseis, ta dos aña. Anto e tijdelijk aki no por ta dos aña. Es mas, E eshu no ta esei. E eshu ta ku magina bo, Amerigo, pasobra e loke ridíkulo ku señor Mike Franco ta hasiendo. Mike Franco komo primus inter pares ta invitá namens di boso ku a pidi reunion, pasobra un te ta invitá, ta parlamento ta invitá. Parlamento ta invitá Raad van Commissaris of e Raad van Commissaris pasobra MFK pidi personal di Kòrsou e pidi voltalig. Bo ta invitá mi na bo fiesta, anto bo ta bisa mi yama reservá ku mi ta bin sigur. Anto ora mi yama reservá na bo fiesta, bo ta puntra mi ku mi mama ku mi tata sa ku mi ta bin fiesta. Pero, pero, pero Bon invitá mi? Sí, korekto. Ke ben, Fer, bo invitá mi, bo a invitá mi ku intenshon pa puntra mi ku ora mi yama bèk ku mi tin pèrmit di mi tata ku mi mama pa bin ta seba bisa. Pasobra si no yora bo mester a manda invitá mi bisa mi tende, kòrda ku mester pèrmit di bo mama ku bo tata. Pero Bo a un aña manda. pasá tambe bo manda invitá mi tòg? Awo, awo, Bo ta kòrda? awo, Un tende. aña pasá bo a manda invitá mi, bo no puntra pèrmit. Tende, Awo ki señor despues Mike un aña. Franco ta un Bo ta ridíkulo. bo ta bolbe puntra pèrmit Awo awo? laat mi splika bo dikon ta hasi su mes Payaso, anto ta ridiculo tambe. Pasobra no ta cay bay bo cu como president commissaris, president Artikel commissaris. shete, artikel shete, te esey nos tin wak reglamento. Anto artikel shete di nos reglamento di ordu ta para tarea di presidente di parlamento. Anto e tareanan ta lo siguiente, scucha Jorge y oyentenan. Tende tarea di presidente. Het leiden van de werkzaamheden van de Staten met inachtneming van dit reglement. E mester tene kuenta ku e reglamento. Het naleven, het doen naleven van het reglement van orde. Het handhaven van orde tijdens de, tijdens de vergaderingen van de Staten. Het verlenen van het woord. Het zorg dragen voor het juist stellen van punten waarover de Staten moeten besluiten. Het vaststellen van de uitslag van de gehouden stemmingen. Het ten uitvoer leggen van de alle door de Staten genomen besluiten. Het schorsen van beraadslagingen. Het vertegenwoordigen van de Staten naar buiten toe. Ora mi kuminsá numa un, het leiden van de werkzaamheden Staten in acht nemen van het reglement. Nos a pidi bo pa manda yama un reunion, anto nos a pidi bo dos agendapunten hoor. E agendapunt ta unu, sinta ku Contraloria General Den dos tanda, anto di dos, nos ta manda pidi bo laga nos sinta ku e komisarisnan di Kòrsou. Dikon? Paso nos ta sa fei diesdos di sèptèmber 2012, e komisarisnan ta tin un afwijkend standpunt, anto nan zeg op e vertrouwen den e bankdirekteur. Anto ta den Staten bo ta haña sa informashon tòg? Ta p'esei nos ta manda pidi nan pa nan bin eiden. Awor, abo mester a yama nan konforme artikel 33. Anto artikel 33, esei ta su trabou ku e mester a hasi. Anto artikel 33 ta bisa bo duidelijk aki, De Centrale Commissie komt op Door de voorzitter te bepalen tijdstip bijeen. E mester zorg. Awor e kos ta bin. De voorzitter roept haar binnen 14 dagen bijeen, zo dikwijls hetzij de voorzitter, hetzij de regering, hetzij drie leden onder opgave van redenen de wens daartoe te kennen. Fe dia 28 di januari nos a manda un karta pa yama e reunion den djes den djes kuater dia, anto nos a buta den e karta duidelijk, Señor Franke, biaki si nos ta ke pa bo kumpli ku reglamento di Awo. òrdu, anto nos a manda e karta aki tambe pa gobernador, paso bia pasá bo no a kumpli, anto e biaki nos ke pa bo kumpli ku reglamento di òrdu i hasi e reunion manera nos a pidié. 28 konta awe ku ta 15. Te awe e reunion no a wordu opgeroepen. Ke mene e ta faya ku su deber di artíkulo shete pa no yama e reunion. Esei e mester a hasi. Bo no tin nada di bai onderzoek ta ken ta voorzitter, ken ta tal. Bo ta manda yama e hendenan ku nos a pidi bo pa manda yama. Anto si bo ke sa ta ken ta voorzitter, bo ta skibi un karta manda p'e. Pasobra bo sa ta ken ta voorzitter tòg? Ta presidente di di parlamento bo ta. Bo griffier a indica bo, bo sa cu e ta voorzitter, fe 12 di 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 februari bo ta sa masha bon. Anto si bo ta kere a sa, fe aña pasa cu nos a pidi reunion, lo bo a sa toch? Bo mester haci bo cosa fe, bo no tey pa haci ningun sorto di investigacion. E cos ey no ta bo tarea como presidente di parlamento. Bo mester a yama e reunion. Anto e oproeping mester a sali. Un bia mas e ta faya ku e reglamento di òrdu aki, artíkulo 33, e ta faya ku artíkulo shete di reglamento di òrdu. Bo mester yama e hendenan i nos nos tin e deber di yama un reunion i nos tin e derechi di sa kiko ta pasa den Banko Sentral, Jorge. Bon, Amerigo, ami ta wak hopi tékniko, ta okey, mi ta kere, pero E loke ku pa e e esunnan ku ta sigui nos via di radio i tambe via di Ustream, e kos ta simpel Amerigo. Nos a ripará i mi ta haña ta great ku bo ta pasa riba e artíkulonan, pero e realidat ta ku nos ban tene un tiki simpel pasobra e realidat ta ku e radio skuchi fo i esunnan ku ta sigui nos mester sa ku e demokrasia ku señor Mike Franco a bisa di el a sinta ku el e kuida, e ta hasiendo tur kos ménos esei. Anto dikon? Pasobra kiko ta kita pa bo duna transparensia over di nos Banko Sentral? No lubida, Amerigo, i pueblo di Kòrsou, esunnan ku ta sigui nos via di radio, kaminda ku nos ta 70% doño di Banko Sentral. Men ta ami ku abo su interes. Awenochi den e e debate ku ta bai tin seki señor Sulvaran. Si, net mi mi tin ku bai bisa No, ku lo bo si, te awenochi no, tambe den no, debate. si, si. Pero lo mi ta bai papia komo siudadano ku tin interesnan pasobra mi ta parti ta 150.000 habitante tin derechi di papia over di Banko Sentral i nan su interes. Mi ta bai splika Den detayes, dikon Emsley Donicio Tromp, mi ta pafó di parlamento, mi no tin inmunidad, dikon e ta kriminal? Me awenochi mi ta splika dikon Emsley Donicio Tromp ta un kriminal. I Anto, ademas bo tin ku buta seka tambe ku a kòrda bon a mi ta bin bai un motivá. vònes, bo tin ku motivá pasobra kòrda bon a bin un vònes den e KF, KFOE, ke weri e tres abogadonan ku la bai dilanti wes ku la sali un vònes Ku realidat, kosnan insólito a pasa den e Pero banko. esei, esei nos ta bin bek anochi riba dje. Sí. Ami ke keda konsentrá awe riba Mike Franco, un persona representante di partido Pais, ku nan lider Alex Leleron Berde, ku ta showerproof supuestamente, so Rosario. Rosario, kaminda ku nan ku tin kuater asiento tin presidente di parlamento ku ta mina no e demokrasia di gobièrnu pero mina e demokrasia di e pueblo di Kòrsou aki paña klaridat over di su banko sentral. Anto Mi ta bolbe ripiti atrobe, ta un berguensa ku un presidente di parlamento no sa ken ta president commissaris. di un Banko Sentral. Pa ami e deklarashon ku el a duna na Tele Curaçao ayera, e kos ei mester keda ripitié pasobra ta imposibel ku mi ta, Insólito! tende, tende, mi ta paga bo pa bo kuida mi interesnan. Bo ta bai riba un lista polítiko. Wòrdu skohí, bo partido ta duna bo asiento pa bo representá pueblo. Esei ke men ku bo ta kontrolá tur loke ku tin ku kontrolá dor di gobièrnu. Pero awor ta bin e chiste, bo no sa ki bo tin ku kontrolá pasobra bo no ta hasi bo trabou. Ke men e dieseis mil lelu ku ta paga Mike Franco pa e sa e kosnan pa ora ku e tin ku atendé ku hende, ora e tin ku hasi pregunta pa defendé pueblo, pa krea transparensia pa pueblo, bo no sa Bo no sa. ken ta un president komisaris di bo Banko Sentral. Anto nos ke husga mañan e muchanan ku na skol nan no sa ken ta nos minister president etcetera. Abo ku ta presidente di parlamento Mester sa. no sa ken ta presidente di Staten. Bo ta yama, bo ta yama señor Pieters, señor Pieters malafide ta disidí di dirigí bo na Jairo Bloem na Sint Maarten, ku ta waarnemend president commissaris den bankstatuten, no, Amerigo? En ta para waarnemend? No, Den no, bankstatuten no tin. No, no ta isistí. No ta existí. Ta Kon isistí, por ta waarnemend? Tende, ta isistí shete miembro? Sí. Seis ta partí tres pa Kòrsou, tres pa Sint Maarten, anto un president komisaris. Awor esaki nos ta ku yama danki atrobe na señora Zita Sus Leito, señora Emily de Jong Elhage, Partido par. i i i Logie Sint Maarten ta hebbes pasobra pa nan ta premio mayor nan a gana, Claro, pero no. ta imposibel. Ami tampoko ta meskos ku demokrasia kaminda ku ku oposishon tin mas voto ku ku koalishon. Anto awor Awor aki Sint meskos Maarten den ku tin Banko menos. Sentral, den Banko Sentral mi ta doño Sí. pa 60%. Anto mi tin nada di bisa. Anto mi ta parti e 70% ei ku Mitar, bo mitar. ke men bo ta mitar mitar Mitar. ku mi. Sa te ku batata no. Sa te ku batata el a bira. Pero prome ku bo sigui Jorge kòrda ke lòt ei pa ene nan bini, hopi hende ta biniendo kaba, ey bon dia kon ta? Bosan pasa kumpra, ata bosan lòt ei. E outo ta efo, bosan pasa frei. Kòrda bo sinku forin so so. Hyundai Electra. Bini, bin kumpra bo lòt. Kòrda bon, sinku forin so so. Bin pa bo ta den. Bin pa bo ta den. I no lubidá ku aki ratu nos lider polítiko Schotte ta seka hazèt. Ayanan el a bai, el ta aki nan un ratu. Mi ku ne a kuminsá ku e programa Sí, tanten pasobra ku bo pasá, yegando. no, nos yegando to. Sí. No, no, wara, wara. Anto, Laga nos no, klara e kos. promé, promé, Mi promé. tabata na, na Radio Mas Ah, wel, dies juist, no, or. p'esei nos bisa nos Pasobra ta warda pasando. bo yega. Ta p'esei mi ke mende ku warda yega. Solamente te adres ta robes. E adres ta robes. Awor, e ora ta p'esei mi ke bisa e ta na Nieuwe Song, diesdos or i trinta i no lubida ku aki ratu bo mes ta den debate, Jorge. Den debate aki ratu na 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 Ki e. special nos por pone pelot awe despues di. No, ayera nos ta tin un special masha No, grandi, awe no? nos ta bai tin un special atrobe di mitad di djesun pa djesunor so, mei ora. Anto nos Bon, tin ku mei pone un ora kos. no bini, Pasobra nos ta yama e ranka. special aki, nos ta biba nos demokrasia. E special di ayera atrobe nos ta bibe aki pa mei ora. Mei ora Mei nos ta ora. biba, si. E special Bo ta cumpra. yama Nos ta biba nos democracia. Esey e yama special. Mey ora so. Mitad di Sí. diesun pa diesunor. Sí. Ora pa tin con? Sí. Sí. Ok. Bo ta ranca tres pa, anke cu nos tin e mayoria comisaris den Banco Central aki nan, bo ta bin, bo ta ranca tres. Anto bai ku kuater. Bai ku kuater. Bo ta paga tres, bai ku kuater. Korekto. Bini, mei ora nos ta den. Ke men nos ta, ke men nos ta duna honor. Honor. Honor awe na, na demokrasia. Na demokrasia i tambe nos ta duna honor na nos komisarionan, pasobra MFK, Klaro. nos mester kòrda i oyentenan via di Ustream tambe, ku MFK a pidi reunion ku komisarionan di Kòrsou. Sí, Ku korekto. otro palabra, nos komisarionan. No komisario di Sint Maarten ku ta wak interes di Sint Maarten, ku ta kuida interes di Sint Maarten, ku a wòrdu nombrá komo di Sint Maarten. Nos a pidi reunion ku nos yu Kòrsounan, Pasau, ku pasau. e hendenan ku ta biba akinanan, ku tur dia ta den nos komunidat i ku a wòrdu nombrá a base di un profil profeshonal. ku a wòrdu di toets dor di SOB, ku e tempu e ta ta hasi corporate governance, ke be di ku nos hendenan nos a pidi reunion den parlamento. Nos no a pidi reunion ku president commissaris, nos no a pidi reunion ku vice president commissaris, nos a pidi reunion ku nos miembronan ku gobierno di Kòrsou. Bo Gobierno di aquel entonces a nombra y cu nan ta keda nombra conforme statutonan te cu 2015, Parlamento bosnan a pidi reunion cu nan. Anto cu señor Mike Franco atrobe ke haci payasada bay sinta gaña na Tele Curaçao caminda cu haci mane cu ta cu voltadige Raad van Commissaris a pidi reunion, no esey ta man a pidi. MFK a pidi. Mi ke laga enenan ku ta mira awor ke ate dos landsbesluiten aki ku señor Randy Maduro ta e ta president commissaris di Banco Central. Anto paso ta ku ta nan ta tin un afwijkingsstandpunt. E ta pa kuater aña. E ta buta aki den tambe pa kuater aña e lo wòrdu nombrá. Paso no lubida no Jorge, mi ke bo lubida e pidi bo sa ku e president di banco a manda un dje commissarisnan aki dilanti ku ta señor Camelia ku tabata ta esun ku la harma e gobierno aki den otro ku e tambe ta presidente tambe ta comisariado di e banco anto e tambe e presidente kinan tin un disputa kune ke la mande dilanti e korte anto Pero da dia menta nomber, diesshete bo tin miedo di menta nomber? Bo tin miedo di menta no nomber, señor señor Trump? Camelia paso Sí, pa pero nan ken sa a mande señor Camelia dilanti? Señor MC Trump di Banco Central ta tin un caso Bon cune dia, señor den Monk. den den corte, pero el a el a el a dicidi di deshaci dje caso ey. El a lag'e bay door. Pa dia diesshete e mester a bay door den Pero el a corte. trek e in, toch? El a trek e in. Pa bo sa ke meni ta un comisariado nombra pa Corsou Mes e tin disputa kuné i e ora ta den parlamento bo tin ku bin pa bo sa ta ki ta pasando ei den tòg. Ta den bo parlamento ku bo ta representá bo pueblo. Bo pueblo tin ku skucha na kas kiko ta pasando den Banko Sentral di su yu i teranan ku lo wòrdu skohí den komo komisariado ku tin ku kontrolá Banko Sentral. Anto pa nos sa di nos yu i teranan ta ki ta pasando den e banko. Bon, pero e yu i teranan ku bo ta papia ku ta komisariadonan ei ta representá nos, pasobra kòrda. Korekto. Ku nos tin 60 por shento di interes den Banko Sentral. Anto i tera profeshonal, kòrda bo, ta profeshonal. Klaro ku si ku nan ta profeshonal Amerigo, pasobra kòrda bon ku pa bo ta komisariado den Banko Sentral, bo mester a pasa e toetsie i ta p'esei tin e instansia tambe di profeshonalnan ku ta SOB ku a hasi esaki. Pero atrobe mi ta bisa Señor Mike Franco, tene respet pa bo mes, no bay haci cos di payaso, pasobra bo tin cu cuida de stoel cu bo ta ey. Um, eigenlijk, den e reforma politico cu nos ta bezig ta propaganda, e tipo di asuntonan aki Ku bo ta haña bo ku un persona ku tin 418 voto ta presidente di parlamento, anto bo tin hende sintá ei den ku tin 14 mil voto, anto ku bo ta banda bis'é en tin palabra. Sí, korekto. Ke men òf ku bo no ta pone reunion. Bo tin 14 dia, bo tin kumpli ku e reglamentu, bo tin kumpli ku reglamentu di òrdu. Ta imposibel. 14 dia pasa kaba, bo tin kumpli kuné. Ke men Ke men di pa bo sinta hasi bo mes ridíkulo un bia mas, un bèrgwensa, pasobra ami si no ta bai lubidá ku aki nunka mas. Ta p'esei Un Jorge nos, presidente Jorge. di parlamento no sa Amerigo Sa. ken ta bo president commissaris di bo Banco Central. Awor, Ta p'esei mes Amerigo. nos a manda e karta pa gobernador. Wak bo, Dikon, bo, un beke dikon. bo ta e palabra, mi ta duna bo pa bo papia, pasobra bo tin un koi amplia ei, anto graag mi ta ke pa bo papia riba dje. Di ku ta Pas, kiko? esun ku bo ta bai bin kuné aki. Warda un ratu, warda un ratu, warda un ratu. No, No pasobra esaki lihe, ta no un lihe. ñapa. Wa, no, Un warda un ñapa ratu. pa Veron, Mi sa, mi ta mi bai sa, duna. mi sa ku ta Veron, pasobra kòrda bon, ta p'esei nos a manda e karta di invitashon ku nos a manda p'e karta ku mi nos a Pasobra pidi. eigenlijk e reunion tabata over di Centrale Bank ku. Ku, ku, ku eigenlijk Algemene Rekenkamer. Pero e raport aki, Amerigo, segun ami, e raport ku a wòrdu traha aki i a wòrdu entregá na e gobièrnu di e golpista mayor señor Stanley Betrian, pasobra ta Sí, den korekto. nan temporada el a wòrdu entregá. Anto, mi ke splika, no? No, ta p'esei mi ke bai promé ku bo splika, pa mi duna bo e chèns, pa mi ke, ku mi ke indiká bo Mi a promé kumpra ku lòt bai. kaba. Sí. M'a kumpra lòt. Mi sa ku bo kumpra, kòrda no, bo a lubidá riba e special bo mester kumpra. Sí, e special m'a kumpra. E special bo kumpra, ok. Esun di tres pa kuater, kaminda nos ta honra nos komisariadonan di Banko Sentral. Bo sa kòrda bin, e special t'ei, bo sa Kon kòrda yama e bin. special otro mi amigo? Kumpra tres, bai Kumpra ku kuater. tres, paso nos tin kuater den Banko Sentral. Tres. Banko Sentral. Nos tin kuater komisarios, pero bo ta paga solamente pa tres. Kimen bo ta bai ku kuater lòt, paga pa tres. Bo ta komprende esei ta e special. No, bo ta paga pa paga tres bai ku kuater, pasobra nos tin tres komisaris. Sí, korekto. Ke men di e special ta tres bai ku kuater. Sí, tres Bai ku kuater. Bai ku kuater, sí. Korekto. Sí, korekto. Pero esei mi ke indiká bo ku kòrda bon nan kuri bin akinan, anto despues mi duna bo palabra pa bo bai nan, pero un ta por nada no, ora nos ta manda pidi Pa e reunion nos ta manda un kopí konform pa gobernador. Dikon? Bo sa dikon? Pa nos indiká na gobernador kiko ta demokrasia. Bo ta kòrda aña pasá kuantu nan a bai manda karta pa gobernador bisa gobernador ku demokrasia ta wòrdu miná pasobra ta yama reunion. Bo ta kòrda koi? Awoki nos ta hasi mesun kos bisa gobernador, mira ki ta pasando awor aki. Pero Anto gobernador legi. nobo si, pasobra no lo bida No, esun ku ta no, bai ba. no, gobernador nobo no. Pasobra esun ku ta tin ku ara bon. No, no esei Historia, no, awoki, kua, awoki ta, ta. Freskursgedrag, wa, No. bo sa manda be? No, no, awoki nos ta mand'é pa gobernador. A Freskursgedrag un ta e mas barat. No. Fe di el a bira malu promé ku elekshon. Sea korekto. El a bira malu despues elekshon ku e, ku e partidonan di gobièrnu a gana, el a bin djaluna entregá su retiro bai traha na Sint Maarten. Pero e ta malu pa motibu di trabou? Sí. Anto e por a traha na Sint Maarten? Maarten, anto na Aruba tambe el a bira den Raad van Advies, anto despues el a bira Raad van State tambe na Hulanda. Ah, ok. Despues a bin e Adèle Pluimvelde, ku nos a manda e karta aki p'e temporada nan. Pero e ta parti te a benoem dos president, minister-president? Nos ta tin dos minister-president, dos minister di Hustisia, dos minister di Finansas. Sí, korekto, korekto. E. E temporada ei. Pero Ah, e ok. temporada el a haña e karta ei di aña pasá, pero e aña aki Nos a manda e kopianan di aña pasá ki a pasa pa e gobernador nobo aki. No, pero Sa ta ki ta se, pasando pero bo i. tin ku bisa gobernador nobo si pa nan, pa e oyente Sí, no kere pero ku ta nos, parti laga nos duna di e nomber. golpi di E estado. señora flamante Lucille George Wout Ok, sí, a pasobra haña e karta separá e aki kosnan. i nos a mand'é tambe kopia di lokual ku e susesonan bia pasá i nos karta di protesta ku nos a manda pa presidente di Staten. Anto awoki ora nos a manda pidi reunion, nos a manda un kopie konform p'e tambe pa mustr'ele ku e meneer aki ta di dos Kua bes nos a meneer? yama reunion, e meneer ku yama meneer Mike Franco di Staten, presidente di Staten, ku ta di dos bes nos a yama reunion riba mesun topiko ku promé bel a wòrdu boikòt, nos a manda e e tur e datosnan p'e Pero, i Amerigo, awor aki un tambe pregunta. ku Pregunta ku na bo. ku e ta Haña e datosnan ku nos a bolbe manda Bo pidi ta heta reunion. straño ku di dos bia e reunion ta wòrdu kanselá, anto kaminda eigenlijk MFK a pidi un pidi reunion ku henter e komisariado, nan a pidi reunion ku e miembronan di Kòrsou. Bo ta heta straño ku ta di dos bia ku nan ta kanselá e reunion aki, anto Partido Pais awo Ami ku bo, nos ta den e mundu polítiko. Anto, no ta un sekreto públiko, i oyente ta bon pa bo sa i mi ta kere bo tambe tendé, esunnan ku ta sigui nos via Ustream, ku Partido Pais a wòrdu di sponsor dor di señor Trump. Awor, nos por keda bira, bira, bira rondó, pero echo ta si ku nan ta hasiendo mas daño na e persona, pero na instituto ku nos tin ku kuida ku ta nos Banko Sentral. Pasobra ta imposibel ku un hende ku ta bisa bo ku e ke kuida su sektor finansiero, su sektor finansiero Amerigo, anto bo ta laga e wòrdu kada bia di nobo ku ora tin un reunion pasobra un ta por nada bo sa manda e karta guvernor pasobra bo sa sa fe trempan ku nan ta bin un wega. Anto e wega a wòrdu un gap solamente ku el e fiesta ta un flop pa motibu ku e loke ku señor Mike Franco a hasi, Mercolino Franco a hasi ayera na Tele Curaçao ta un bèrgwensa nashonal ku komo presidente di Staten bo no sa ken ta president commissaris anto bo ta representante di pueblo fuera di esei bo ta presidente di Staten. Anto bo ta keda sin yama un reunion kaminda pueblo ku bo ta representá tin ku skucha i mira kiko ta pasando den Banko Sentral pasobra kòrda bon e reunion aki ta públiko. Anto pa hendenan skucha un Sentral Komes. Sentral Komes si si pero e ta wòrdu uitgezonden. Oké. Ke men tantu na radio komo webstream tur hende ta bin sa. di e komisariadonan di Kòrsou kiko ta pasando den e banko ei i pakiko nan a zeg op e vertrouwen den e direktor. Pero ban papia dikon nan lo no ke reunion no. Juist. Ta p'esei mi sa bo awor bo tin bo chèns pa bo dediká kiko abo ta bisa algun pasashi den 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 Algemene Rekenkamer pasobra kòrda bon un ta esaki so. E ta papiando tambe den e raport ke papiando di e ocho miyon ke el a usa pa referendum. Kòrda bon ku henter e bochincha di John Duis for di di for di FCI Bank ke meni ta hopi kos tin ku asta e tres abogadonan a manda e kos aki dilanti ku ta tin henter un bululu ke ni pueblo tin derechi di sa kiko ta pasa den nos banko awor ke bo ta bo tin bo Korekto. Pero pero ban bek ban bek na e raport Amerigo tende na 2011 11 parlamentario a bin ku un moshon ku a wòrdu aprobá den parlamento. Korekto. Kaminda ku a bisa tende nos ke investigashon den Banko Sentral, anto e investigashon aki mester wòrdu kondusí dor di Algemene Rekenkamer. Dikon Algemene Rekenkamer? Pasobra uno, nan tin geheimhoudingsplicht. Di dos, ta nan ta e instituto yamá pa parlamento, ke men ta e órgano ku parlamento tin. Pueblo, pueblo. Sí, pero lógiko fuera parlamento bo tin ku lesa i bo tin ku weta i komprendé ku ta pueblo tin pa hasi investigashon i raportá bèk na parlamento. Korekto. Oke. Konsekuentemente e djesun parlamentarionan ei, i mi ta bai menta nan nòmber, nan tabata ta pa MFK, tabata Monique Koeiers Felida, Rutty Garmes, Ding Rozier, Amerigo Today, anto ku Pek Pisas. Korekto. Pa Pueblo Soberano tabata tin defunto Herman Wiels, Max Eintje, Ivar Asjes, Jaime Cordoba, Jaime Cordoba ku ku ken mas? No, ta kuater nan ta ta. Kuater nan ta Ah, ta. kuater nan ta ta. Oké, anto e ora bo tin pa man, Eunice Eisden ku Eugène Cleopa. Sí. Esei tabata e djesun parlamentarionan, komprendé mi bon. Kòrda bon, Eugène Cleopa. Wara, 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 nos ta bin. Rustig, trankil. E djesun parlamentarionan oyente, djesun parlamentario ku a manda i e moshon aki a wòrdu aprobá pa manda Algemene Rekenkamer hasi un investigashon den Banko Sentral. Awe, Diesinku di febrüari 2014, bo tin señor Eugène Cleopa, señor Jaime Cordoba ku señor Max Seintje den koalishon. Den oposishon dje hendenan di hendenan ku a vota pa bai esaki, bo tin abo mes, Amerigo Today, Pek Pisas, Monique Koeyers Felida, anto. No, bon tin mas. Bon tin mas. Korekto? Awor, kiko boso a manda bisa nan pa hasi? Boso a manda bisa nan pa hasi un investigashon profundo, konforme mi ta les sitando for di e rapòrt di Algemene Rekenkamer, un investigashon profundo, inkluyendo okupashon di otro funshon pafó di Banko Sentral di e personal, direktor i tur hende ku tin te maken ku Tra na Banco Central. Fuera di esei tambe, penshun di direktor di Banco Central aserka anto plus Aqualectra. Esaki ta pará den página dos di e rapòrt di Algemene Rekenkamer. Esaki tabata e moshon i ta esaki ta e trabou ku Algemene Rekenkamer a bai hasi den Banco Central. Awor, e rapòrt ta konsistí di 40. 40 página, 41 página e rapòrt ta konsistí. Den e rapòrt aki pa mi, pasobra awenochi, Shetor, nos ta elaborá dikon MC Donicio Tromp ta un kriminal. Oke. Pero den e rapòrt aki, pa e oyentenan haña un ñapa, tin pará, entre otro, pa nos kuestion di Aqualectra, ku Aqualectra 240 miyon florin Señor Monk, 240 miyon florin a wòrdu duná na Aqualectra sin ku den e bankstatutonan. E ta pone den rapòrt di Algemeen Rekenkamer, ku mi ta sitando pa tur esnan ku ta graba pa djaluna duna abogadonan, e ta pará den e rapòrt di Algemeen Rekenkamer. Sin ku e tin magi fungi komo agente pa atendé ku e fiansa aki, pero mas èrg atrobe ku e no tin ningun onderpand pa esaki. Awor, laat mi splika e oyentenan i esunnan ku ta sigui nos via Ustream tambe, mas èrg. Siman pasá ta dos siman pasá señor Monk ba tende ba tende señor Derek Jones bisa ku Aqualectra ta fayit. Ba tende President Commissaris, mi ta spera cu señor Mercolino Franco, Mike Franco si sa esaki, cu señor Mike Willem ta President Commissaris di Aqualectra, ke men di pesa esey pa e lubida. Pasobra sikiera esey e sa e ora ey, pasobra e ora e cuminsa e bay, e dicidi bay un spoedcursus señor Monk, di tur President Commissarisnan di di loke cu tin di pais pa cuida su interesnan. In ieder geval, kico ta pasa Ku señor Mike Willem ta bisa, Tende, Aqualectra ta práktikamente na bankarota. Awor, yuda mi un ratu. Bo sèn ku no tin niun papel konforme, no tin niun akuerdo, nada firmá, pero el a haña e sèn, Aqualectra a haña 240 miyon di bo, di abo. Bo sèn, bo 240 miyon ku ta mara bo florin, tin ka den Aqualectra, anto Aqualectra ta bankrut. Anto esei ke mei ora ei ku nan no por paga bo bo sèn. Ora nan no por paga Banko Sentral su sèn, no, ta abo nan por paga. Esei ke men ku bo florin ta drenta den peliger. Es mas, esei ta ke men, makina bo 240 miyon florin ta bai den Aqualectra. President Commissaris di Aqualectra ta bisa bo cu Aqualectra ta bankrut, director ta bisa bo ta bankrut, anto bo tin 240 miyon hinca den esaki sin niun garantia, sin cu bo tin nada firma, sin cu bo tin nada. Awor mas, dicon señor Emsley Donicio Tromp ta criminal? Pasobra e ta bay den 2012 bay Sint Maarten, hinka 105 miyon dòler, ku ta 206 miyon florin, ke men bo kont'é 240 ku 206 ta 446 miyon, bo tin e fonnan riba un eigen vermogen di 826 miyon. Awor, esaki ke men di no, Amerigo, ku mas di 50 por shento di bo kapital ta pafó den dos proyekto, unu ku ta bankrut, anto e di dos na Sint Maarten, e ta duna bo un papel, e ta duna hendenan un papel, señor Carlos Monk, e ta duna bo un papel kaminda ku e ta bisa bo, tende ki ora ku ta, ki ora ku ta ku bo bini, mi ta duna bo, Banko Sentral ta bisa bo, mi ta duna bo e sèn. Awor, laga nos pone, Sint Maarten ta den huracane. Magina bo un orkan bin laba tur loke tin na haven na haven na Sint Maarten. Ami ku mi papel pasobra mi tin garantia di Banko Bo tin ku bai Sentral kobr'é. mi ta bai Bai kobr'é to. no bai mi ta bai entreg'é pa mi Klaro mi pa sèn bai bo bèk. sèn. Ke mendi pa 460 miyon a wòrdu pone den dos proyekto kontra Statutonan di banko pasobra ora bo wak Bankstatuto artikel 10, 12 ta prohibí Banko Sentral pa hasi tipo di invershonnan. Dikon, Amerigo? Pasobra ta e artikulonan aki ta bisa bo ku ta ki ora Banko Sentral por hasi belegging, es mas, den kiko e por hasi belegging. Nan ta bisa bo solamente Ki ora? Pero kiko tambe? Sí, Bai sí, sa dede, sí, bai sa dede, sí, señor sí, Monk. sí, Ta na skol bo ta? Na mi djis Ta na skol bo ta? introducí, sí, na mi, na mi, na mi introducí, nos tin Carlos Monk, nos mi ta kòrtiku, nos tin Carlos Monk tambe ku lo bini aki, el a kaba kumpra su lòtnan, pero te esei lokual ku Jorge ta indiká akinan, mi ke Kua duna lòt el a Carlos. kumpra? Esun di paga tres bai ku kuater. Sí, m'a mira ku hopi den su mai. Esei Porque ba, el a dikon ba tum'é. kumpra paga tres bai ku No, kuater? paso, wa, wa, Dikon? pasobra. Dikon ba kumpra paga tres bai ku kuater? Eso ta nos democracia, nos tin tres comisario. Ah, ok. Ke Sí, meyori ba sí, pero, kumpra pero, tres. pero, Pueblo, nami, ke mendi, nami, pueblo, kòrda bini, mei ora sí. so, di mitad di djesun. Pa djesunor, bo tin e special ku ta. Paga pa tres bai ku kuater na honor di nos komersiadonan, nos komersiado yu Kòrsounan ku a wòrdu nombrá dor di e gobièrnu di aquel entonces ku ta Gabinete Schotte ku a wòrdu elegí demokratikamente kaminda ku nos a nombra esakinan, nos tin e speshal pa bo bai ku e lòt, bo ta paga tres lòt ku ta diesinku florin, bo ta bai ku kuater lòt, ku bo ta Ok, haña sí. un gratis. Sí, e ora e ora p'esei mi kier mi kier a djis pa mi duna un un saludo mi ruman Revik ku ta den ta ei. Kon ta Revik? Bin, tres bai ku kuater pasa bo. Promé ku pa mi duna palabra introdusí señor Carlos Monk ta aki nan nos ora nan ta kòrtiku. Anto ta p'esei loke ku bo ta bisa Jorge un bia mas señor Carlos Monk ta p'esei nos pueblo mester sa tòg i ta e komisariadonan mester bin ei den bin bisa i ban i A Contraloria General mester bin den Parlamento bin splica pa pueblo tende ta kico a pasa cu nan cen. Ta pasey nan mester bin. Pasobra corda bon, nan a manda un carta, señor Monk, bisa cu nan a zeg op vertrouwen den e bankdirecteur, anto nan a manda bisa tur nan vermogensgerechtigdennan. Ke men tur hende sa y ta pakico y tur hende keda ketu ora nan a bisa pakico y nan di cu e mester pasa un integriteit toets Pa nan sa ku e ta clean. Anto ta p'esei mi kier a duna Monk un palabra djis pa e bai. Dos Señor Monk, cosa mas importante. Kora yama ene nan un salud, salud pa ene nan. Berdad, felis dia. Pero dos cos ta importante, no? E laatste cos ku Jorge bisa hoy, caminda el a menciona e e verhouding, dus e relacion entre e cen cu Banco Central a saca na proyecto y e y e capital propio di Banco Central, ta nifica ta nifica cu practicamente Banco Central awor aki su capacidad pa su intervencion si cualkier di nos banconan bay malo practicamente no tin. Pasobra su su capacidad pa garantisa ke ta tuma un banco over y duna e laat nos bisa e depositantenan cen bek practicamente no tin pasobra e garantianan ke ta tin of e cen ke tin inverti e tin cu responde nan bek. Anto e pregunta ta si un dado momento akinan nos tin un giro cu el a worde interveni di Banco Central. Si cos bay robes na giro e pregunta ta Banco Central tin e capacidad e capacidad di intervencion pa por garantisa e depositantenan y mas ainda Gobierno cu tin cuenta coriente te cu september aña pasa ta tin 125 miyon riba dje conforme e e e raportahenan financiero. Financiero manda raportahe. Core corecto. Ke men e e situacion wak e situacion no ta solamente un situacion politico no etico inmoral pero e ta un situacion di riesgo. Unda e criminal a keda? Criminal tambe, inhumano, asocial, pero e ta un situacion di riesgo profundo pa henter nos sistema bancario financiero. Anto esey, esey mi ta kere tambe mester tin un peso total. Pero Y di Max, otro un banda, di otro un banda, locual cu a por locual cu a sosode awoki, cu bo ta kita, cu no ta bin reunion, bo dislesa e CBS Connection di señor Norbert George, bo sa precies e pakico y dicon no tin reunion. Pero, pero, pero Monk, Anto Amerigo, di liye liye nos ta purba splika e oyentenan, e tarea di Banko Sentral, ta bon ku bo ta papia esei, pasobra bo ta papia di ta pa kuida interes di e spardónan. Korekto. Anto kon pa bo kompar'é? Bo tin ku komprendé ku na Merka bo tin FDIC ku ta garantisá ora bo drenta un banko bo ta haña un logo kaminda ku tur depositante ta garantisá tur hende ku tin kuenta Pa, por ehèmpel, e e loke ta komun ta 100.000 dòler. Ke bende ki ta pasa si bo tin, pa e oyente i esunnan ku ta sigui nos, si bo tin shen nobenta, 98.000 òf 99.000 dòler na un banko, anto e banko disidí ku e ta bati bankrut, Banko Sentral, Federal Reserve Bank, na Merka ta garantisá bo bo sèn. Si bo tin 105.000 florin, e ta garantisá bo e 5.000, e 100.000 so. Banko Sentral na Kòrsou ta mesun kos. Banko Sentral ta e lender of last resort. Korekto. Esei ke men di ku e ta kuida e interes di e spardó i no dje banko. Esei ke men di tambe ku Banko Sentral no por aktua komo un banko komersial. E Sèn ku a wòrdu invertí den Aqualectra i esun ku a wòrdu invertí na Sint Maarten den Harbor ta tareanan di bankonan komersial. Ke mende hamas i nunka no ta intenshon i sigur den Banko Statutonan i den e Memorie van Toelichting ku tur kos ku Banko Sentral ta fungi. komo agente òf ta invertí den e propiedatnan ei i ku pa kolmo no ta triple A, niun di dos, ke mendi konsekuentemente el a violá i kompetí ku e órganonan ku e tin ku kontrolá, anto hinkando, hinkando nos sèn Den peliger. Den peliger den sentido pasobra Aqualectra awor aki ta feit. Si, sorry, mi tin ku kòrta pasobra No nos tene mi man ora muchu yega. asina, Marico. Pa mi kere ku bo ta minister di finansa No, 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 pero nos ora yega bo mester a kòrda ke lòtnan te ainda Bo ta pa haña puri sintomanan pasa. di, Si, di, no, pero den e kaso aki, No, no, ora no, ke ban mi ta serio tin gana si. di duna bo, No, mas no, e ta un minuut mas, pero bo mes sa nos ta pèrtá na tempu. Ban si. Mi, mi ta, mi ta bolbe invitá bo atrobe un dje di nan aki pa nos sigui riba esaki awe nochi. Kòrda ku nan ta den debate, bo tambe tin, mi ta komprende, señor, kòrda pasa awe nochi den debate, nos por sigui riba e tema akinan, mi tambe ta bay zòrg pa mi tei nanan, anto e ora nos por sigui riba e tema, anto Ke ta tópiko p'esei. ta atrobe? Dikon MC Trump ta kriminal? Si, korekto. Esei ta e tema? Anto e ora ei, awe nochi ta sigui, anto kòrda bon ku nos lider polítiko awoki, bosan por switch na HZ, e ta na HZ, pa bosan kòrda, vòlg loke e tambe tin di bisa riba henter e tópiko aki. Ku e reunionnan ku ta bin. Masha danki pa boso sintonia, danki señor Monk, danki señor Jamolidin ku bosan por a pasa gentil, mi ta apresia pa bosan bosan chèns ku bosan a tuma tòg di duna pueblo e for bosan splikashon pasobra bosan ta hende nan versá den I e kòrda ku detaye ta kinanan. pa di mitar di diesun pa diesunor, paga tres bai ku kuater. Si, korekto. Paga tres bai ku kuater. Masha danki, pasa bon dia verder. I te un otro okashon. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.